Inersimasut assammik arsaallutik nunatsinni pissartanngorniunnerat Hotel Hvidfalk suleqatigalugu aallakaatinneqarpoq. Assammik arsarnermi GM Bank Nordicimit aningaasalerneqarpoq. GM i håndbold er sponsoreret af Bank Nordic. Tassalu ullumikkut aallakaatinnerput aallartarput, ullumikkut unamminerit pissartanngorniutivinnerit, trinngorniunnerillu ingerlatissavagut. Uani unammineq siulleq tassa isiginnaagassarput arnat Nagdlunguaq N-48 Norsaq HC-lu bronzennanniunnerat aallakaatissaqarput, taava Nagdlunguaq aamma Norsaq angutit aamma trinngorniunnerat aamma aallakaatissavarput, taavalu pissartanngorniutivinnerit GSS Nuuk arnat aamma GSS Nuuk angutit taakkua aallakaatitussaallutigit. Unamminerni taakkunani sisamaasuni tamakkiisumik aallakaatitsineq ingerlatissavarput, neriuppugullu maanngaanniit aallakaatitsivimminngaanniit malinnaatissinnaassallugit aammalu unamminerit nuannersumik ingerlanneqarumaartut. Massakkut Nagdlunguaq aamma Norsaq uunasserput unamminissaminnut kinguaattooqqalaaratta. Kisianni aallartissuugut immaqa minutsialunnguit qaangiuppata. Una unamminerit tassa unammisaqattaarnerit Bank Nordic inersimasut GM-ernerat 2016 ingerlanneqarpoq 23. april, 28. april tikillugu. Unamminerit 36 ingerlanneqartussaapput, massakkullu arnat trinngorniunnerat tassa unamminerit 33 massakkut ingerlattussanngorparput. Ukua massakkut unammisussaasut Norsaq aamma Nagdlunguaq naligiittorujuusussaassapput aamma naggataarutaasumik unamminermi trinngorniunnermi aammalu finalernermi pissartanngorniutivinnerni anniaatit suut tamarmik aanngartarput, unammineq kingulliuvoq aammalu inissinniunnerulluni medaljinnanniullutillu, taamaattumik arsaq tamarmik sukataarlutik ajugaaniarsarisarput. Taamaattumik naatsorsuutigissavarput unamminerit pikkunangaatsiassasut. Ukua Norsaq HC aamma Nagdlunguarlu imminnut apereernikuupput. Kisianni taanna unammineq massakkut oqartariaqarpugut illuarsinnarlugu, unammineq nutaaviuvoq una. Tassanilu unamminermi trineri apersulaarnikuuakka qanoq pilersaarusiorsimanersut. Norsaq HC-p sungiusaasua oqarpoq ippassaq sipaarsimallutik ullumikkullu tamakkiillutik arsarniarlutik, tassami aamma naggataajummat. Aamma Nagdlunguup sungiusaasorisaa Jens Bornheden oqarpoq uani unammineq nutaajuvoq, taavalu aamma Norsap HC-p arsartui pingaarnerit eqqumaffiginiarlugit oqaloqatigiissimapput. Taavalu aamma sukkasuumik saassussisartutik atorluarlugit arsaq ingerlanniarlugu. Taamaattumik unamminissaq pissanganarluilu nuannissaaq. Aajuna uani unamminermi oqaluttooqatigisassara takkutilerpoq. Takkuteriarpat assigiinngitsunik paasissutissanik aamma tunioraajumaarpugut. Unammisaqattaarnerit oqartariaqarpugut maani Ilulissani ingerlanneqartut. Assut nuannersimapput, aappaatigullu aamma ilaatigut eqqarsarnartoqalaartarsimallutik holdit pitsaanerusunik taasinnaasagut aammalu appasinnerusumik inissisimasut nikinganerat assorujorujorujussuaq annertuvoq. Taavalu taanna tunngavigalugu aamma Håndboldforbundimi siulersuisunut ilaasortaq Aksel Lund Olsen apersorparput unamminerit taamatut ingerlanneqartarnerit Håndboldforbundimi qanoq isigineqarnersut, tassa oqaluttuarpoq uani ataatsimeersuarnermi massakkut aggertussami siunnersuutigilersaarlugu eqaat Håndboldforbundip siulersuisuisa imaat divisionilersorluni, tassa pitsaanerusut immikkut unammisalernissaat anguniarneqartoq, taavalu immaqa aallartillaat aammalu appasinnerusumik inissisimasut immikkut aamma divisioneqartut unammisalersinnaanerat eqqarsalersuutigilaartoq siunissaq eqqarsaatigalugu. Peter, ukua unammisussat soorlu naligiingaatsiassasut. Tassa taamaappoq ukua naleqqiullugu ukununnga finalertussanut imminnut ukua oqimaaqatigiinnerusumik inissisimapput ulluni kingullerni takusatsinni. Massakkullu Nagdlunguup arsartussaa ukuupput. Nummer 16, Paninnguaq Berthelsen. Nummer 2, Susaat Jonathansen. Nummer 3, Sorina Reimer. Nummer 4, Aimannguaq Larsen. Nummer 5, Mette Jørgensen. Nummer 6, Rigmor Villadsen. Nummer 7, Salome Mølgaard. Nummer 9, Kaka Nielsen. Nummer 10, Emilie Sponheden. 11, Mina L. Mathisen. Nummer 12, Mia Bilemann. Mia Bilemann, seeqquminik ajoquseqqarluni uani ilaasinnaassanngilaq. Nummer 13, Louise Berthelsen. Nummer 15, Peter Kuhlmann Thorleifsen. 81, Najannguaq Broberg, sungiusaasuuvoq Lena Ravn Davidsen, ikiortigalugu Jens Sponheden. Taavalu Norsaq HC, nuiseriarpassuk, aana Jens Sponhedeni, Nagdlunguami sungiusaasutut massakkut aqutsisuut ikiortaalluni unammisartuni aqutsisuusoq Norsaq HC, maani nuiseriarutsigu. Aajukua nummer 1, Tupaarnaq Mølgaard, 12, Paninnguaq Larsen, nummer 2, Mona Lisa Rafaelsen, nummer 5, Tippu Rafaelsen, nummer 7, Kirstine Brandt, 8, Irina Petrussen, nummer 9, Camilla Fleischer, 10, Arnannguaq Egede, nummer 14, Henriette Møller Hansen, nummer 17, Rosa Christiansen, nummer 18, Malene Petersen, nummer 23, Mette Kreutzmann, sungiusaasoq John Møller. Peter, ukua tiguigit sorliup 20 minut arsartut. Aap. Kikkunuku? Aap. Taanna uanga, so. Aap. Aappi. Ukua immaqa Nagdlunguami arsarnertut pingaarnertut uani unamminermi taaleqarsinnaassapput avataani aqutsisorisartagaat Kaka Nielsen aammalu Aimannguaq Larsen, taakkua ingerlalluaraangata aamma arsarnerat ajunngitsumik ingerlasarpoq. Aap, dommerissallu aajukua uani unamminermi Aasianninngaanneersut marluutsit Mamarut Amassen aamma Otto Larsen, taakkua misilittagartuujupput aamma ukiorpaalussuarni. Immaqa uagut håndboldertartuungallaratta taamanikkut dommeriupput. Tassa taakku ilisarnaqqinnaartumik ippassaanik aamma immaqa pisoqalaajutigigami qanga dommerip immaqa pissusilersuutaanik taama taanna nikisippaa aappani taakku immaqa taakku nutaaliallu massakkut kalaallit qullartarnerit takusuulaarpagut. Tassami kisianni aamma malunngilarput maaniinnerminni aamma kursuseqattaarput pissutsinik malittariassanik imaluunniit aamma makkunannga nalunaarutiginnut nutaanik ilinniartinneqarlutik. Uani eqqartorpugut Nagdlunguami apeqqutaasinnaasoq arsarnermi aamma una Mina Mathisen nummer 11 immaqa qummut pissittarnini atorluarlugu ingerlasinnaaguni aamma unamminermi apeqqutaangaatsiarsinnaavoq. Immikkullu immaqa taasariaqassaaq aamma Nagdlunguami sukkasuumik saassussartuat Sorina. Sorina Reimer. Taanna atorluarsinnaavat. Aamma massakkullu aana, Norsaminngaanniit immaqa apeqqutaangaatsiartussaq. Massakkut unammersuarnermi aamma målernerpaanut ilaasoq Tippu Rafaelsen. Tippu ippassaanikkunni talerpiata tungaani saamiata tungaanut atortaramikku. Taamaattumik immaqa uani saamiata tungaaniisillugu saassussinermi tassa atorluarnerugalu eqarinngisaaniisikkunikku iluaqutigisinnaanерussavat. Tassa uani aamma tassa uani piamiippoq Nagdlunguarmiut aamma taamaapput arlalitsigut killormut inissinneqartuulaartartut. Sorina aanalu arpallaqqittorujuuvoq kontrini målmandiminngaanniit isumagineqarluaruni arlaleriarsinnaavoq. Tassa Sorinap nukittuuffigivaa sukkasuumik saassussarnini aamma arsaq uniinnartorlu paani qeqqanut pereertarami. Tunipallattarunikku ukua Norsakkormiut sukkasoorujummik uterneq ajorput, taanna atorluarsinnaagaa Nagdlunguup naatsorsuutigissavarput. Massakkullu aajukua piariliipput. Ullaap tungaani unamminerit ilerneri suli tigunnginnakkit, kisianni aatsaannguaq nummer 5-inngorniortut, tassa angutini SAK aamma N-85 pissanganarluinnartumik unammipput, naggatissaat tikivillugu, Narsarmiut N-85 illiugaluarami, taava SAK minutsit kingulliit katakkamikkit. Taava minutsit sekundialuinnanngornersoq aamma N-85 saassussigami periarfissaqaraluartik naligiissinnaallutik, kisianni taanna saassussinertik iluatsinnginnamikku SAK nummer 5-inngorpoq, 26-25. Ukioq manna taakku pissanganartumik naggaserneqartajaarneri assorujussuaq nuannerpoq ullut ukua kingulliit. Naamik uanga eqqaamanngilara qanga taamarsuaq pissangasaqattaartigigami, ila taama akuttuvoq. Taanna. Tassami aamma ulluni kingullerni ukua finalimut taavalu trinngorniunissamut angunniunneri krydskampi angutit eqqarsaatigalugu. Taakkua pissanganartorujuunikuugami pointinik nassarlutik, taava pointinik nassanngikkunik pinngitsoorata ajugaasariaqarlutik. Nuukkullu aamma Nagdlunguullu aamma pointiinnarmik ataatsimik nassarlutik inissinnertik naggataata tungaanilu aamma ippassaq soorlu unammineq kingulleq Norsaq HC arfineq-pingasuni aatsaat ajorsarpat, taava Nuuk, NÛK. NÛK imaattoq, Nuuk imaattoq finalimut annguttussaalluni sivisoorujorujussuarmillu unamminermi taanna arfineq-marlunngorunikkit. Tassa uteqattaarpoq ippassaq, taanna, Aajukua Norsaq HC. Aajukua Nagdlunguakkut takoriarutsigit. Isiginnaartut suli amerlanngillat, aatsaat soraarfiup nalaaniikkami takkussuutissaginnarsipput. Målerneri illit isumageriarukkit uanga una arsarnerat imaattussavara. Joo. Ingerlatissavarput. Tassa unammineq nummer trinngorniunneq, bronzennanniunneq aallartilivippoq, Nagdlunguami aallartittuupput Mina Mathisen, Aimannguaq Larsen, 15, Pilu Kundel Thorleifsen, nummer 9, Kaka Nielsen, taavalu 3, Sorine Reimer, målmandiullunilu, målmandiulluni Paninnguaq Berthelsen. Ingerlaannavik aallartiinnarlutik Norsaq HC-minngaanniit Malene Petersenip, Aimannguaq tiguaa. Taava Kaka aqutsisunngorluni. Ukua Norsaq HC-minngaanniit aallartittui illit misissuataalaarsinnarlugit immaqa. Suu. Taajorukkit una arsarneranni isuaninngaanniit. Måleriaraluarpoq, pappiliaatigaanni tigusimagunarit. Aajuku. Nagdlunguaminngaanniit Kaka Nielsen. Sorine Reimer. Nina Mathisen. Nina Mathisen periarfissarsiorpoq. Immaqa advarsel nialersoqqussummik tunineqartariaqassooq timaatigut talinequllarpallaarlugu unitseriaramiuk aammalu saneqqutileraanni tigugamiuk taamaalilluni Camilla Fleischer mianersoqqussummik tunineqarpoq. Pit Louise aamma eqqaanngitsuulaarparput. Louise vingimi Nagdlunguami arsartuuvoq aamma takullattaarsagunarparput. Tassa Louise Berthelsen aamma Norsaq HC-mi isersimaqqaarput Mona Lisa Rafaelsen, Tippu Rafaelsen, Irina Petrussen, Camilla Fleischer, Rosa Christiansen, Malene Petersenlu. Aana Malene Petersen, Tippu Rafaelsen. 3 meter qeqqata nalaani malunnarpoq arsarnertik. Mona Lisa Rafaelsenimut aamma sammitinniaraa Tippumullu. Tassa taakkua oqimaatsamik qeqqani arsaatigut. Tassa tuluaninngaanniit taliatigut tigugamiuk. Kisianni aamma Mona Lisa assoroortariaqassooq, Pilunnguaq paarsisorigamiuk Pilu Thorleifsen, Piluk aamma nukittuujugami tassani uninngatingaatsiarsinnaassuaa Mona Lisa. Tippu misiliigaluarpoq iluatsinnaguli. Nallunnguup Kaka Nielsen. Arsartiguaa. Nina Mathisen. Sorina Reimer isuaninngaanniit qeqqata tungaanut ingerlasimalluni iluatsingajavippaa Pilu Thorleifsen. Louise Berthelsen, Nina Mathisen, Sorina Reimer. Sorina sukataarniarpasipput assut. Suu. Kaka Nielsen, suli Norsaq HC-minngaanniit Aimannguaq Larsen immikkut paarineqarpoq. Taannalu aamma Nallunnguup arsartuisa assut, qanoq oqassuunga, arsarnerannut aallartitsiniarnerannut ajoqusersuivoq. Taamaattumik Norsap HC-p taktikkertik iluatsippaat taamatut ingerlanertik. Malene Petersen. Tippu Rafaelsen. Nummer 9, Camilla Fleischer. Tippu Rafaelsen. Alina. Aamma tassa massakkut tunuaninngaanniit tigugamiuk. Taanna soorlu saneqqutsillutik tunuaninngaanniit tigusisarneq dommeri eqqumaffigisorujussuusarpaat, ulorianarsinnaammat. Massakkut Tippu. Mona Lisamut. Tassa sukkasuumik taanna atortuaannarsinnaavaa Nallunnguup. Oqaatigereerparput Soriinap ilasuukasiugami aallareertarlunilu tassanilu aajutsineqanngilaq. Sorina Reimer tassa Nallunnguup sakkussaasa ilagivaat uani. Norsaq HC-kkut unitsittariaqassuaa taamatut aallaqattaarneq. Soriinap taamatut sukkasuumik saassussaqattaarneq pikkoriffigisorujuugami. Malene. Marloriarlugu arsaq. Isigaatigunngoruna. Aap, Aimannguaq, Kaka Nielsen, Aimannguaq, Mina Mathisen, Kaka Nielsen. Mina Mathisen, Kaka Nielsen. Louise Berthelsenip iluatsinngilaa. Aana. Mona Lisakkut Pilullu paggakkaat aalajangerneqarsimavoq Pilup. Pilukkut. Suu. Mona Lisalu imminut unammivissorniarunarpoq. Suu. Nummer 9. Kaka Nielsen tigummineqarpoq. Tassanilu mianersoqqussummik tunineqarpoq nummer 17, Rosa Christiansen. Norsaminngaanneersoq. Aanalu Pilup, Kaka Nielsenimut, Sorina Reimer, Kaka Nielsen, Mina Mathisen. Mina immaqa aporpallaarnagit ungasinnerusumi aallartarluni pissittarnini atorluaraluaruni. Imminut periarfissilaarsinnarluni qanittumi uani Minap qara ungasittumi aallaraangami ajornarpoq ajorpoq. Qanippallaaraangat aana soorlu. Tassa. Taamatut arsariaatsini tigulluaraluaruniuk assorujuk apeqqutaalersinnaavoq uani unamminermi. Minap isertitaa siulleq. Suu. Overgang isumaqatigiippalupput. Tippup allatut ingerlallugu. Aportaammat Nallunnguaq saassussivoq. Kaka Nielsen. Naamik. Målmandip. Toqqaannarlugu. Toqqaannaramiuk målmandip. Malene. Tippu. Tassalu Tippu. Tippu Rafaelsen. Tippu Rafaelsen uani unammersuarnermi isertitsinerpaanut ilaanikuuvoq. Aap. Arlaleraangaatsiarnikuugami. Tassa Tippup uani massakkut inissisimanera saamiata tungaani ajunngitsumik inissisimagaangami tassani assut arsarluartarpoq. Tassalu tunniuteriakkani nummer 4, Aimannguup anisiinnarpaa. Toqqarniakkani toqqanngitsoorpaa. Camilla Fleischer. Malene Petersen. Tippu Rafaelsen, Malene Petersen, Camilla Fleischer, Malene Peterseniminngaanniit, Tippu aasiit arlaannik periarfissarsiorpoq. Assut Nagdlunguup qeqqata tungaani Pilu Thorleifsenip forsvarimi illersuiniarnerminni iluaqutigivaat. Qeqqata tungaani ataqatigiinnerusumik massakkut nammineq siullermik eqqarsaatigissagaanni illersuinertik ingerlappaat. Straffeussaaq. Aap. Kaaka. Kingusinaaramik. Titarnerup nummer qaangeqqusaanngitsoq 17. Illuatungaani inissisimagami. Inissillualaarpoq Rosap taama. Tippu tiguaa. Taanna. Tiguaraluarpiuk. Tummajaarneraana. Kisiannimi Norsaq marloraartillugu Tippu isertitsivoq. Sakkukilaartunnguamik. Nagdlunguaq pingasoraartoq. Nagdlunguakkormiut saassussarnertik iluatsikkiartuaarpaat, Miina oqarnitsitut ungasinnerulaartuminngaanniit arsaq tigunnginnerani aallaruni. Periarfissittarpoq. Periarfissittarpoq taamaalilluni ammartarpai. Aamma. Una aamma angilaarami. Taamaattumik angilaartoq uku tiløbeqaqqaalaarlutik immaqa iluarnerusarparni. Massakkullu aamma Tippu Rafaelsen taamatut aamma periarfissittarpoq. Malene Petersen. Illersuinerminni assut qeqqata tungaani Nagdlunguup iluatseqqavaa Mona Lisa iluatsitsisaraluarpoq massakkut suli arsamik tigusitinngilaat. Taanna Jens Bornhede oqarneratut piareersarnerminni eqqumaffiginiarlugu eqqartorsimagamikku. Serena kisimiinngilaq aana Aimannguaq. Aimannguaq Larsen. Takkuuk. Norsap HC-p immaqa unilaarlutik oqaloqatigiussigilaartariaqaraluarpaat qanoq aaqqitaqarsinnaanertik massakkut saassussiniarnertik ajornartorsiutigigamikku taavalu arsaq katattarneri Malene Petersen, Tippu Rafaelsen, Camilla Fleischer. Malene Petersen. Aamma mianersoqqussummik tunisissaaq. Mina Mathiesen mianersoqqussummik tunisaarpoq. 3-5. Norsaq pingasoraaqqavoq, Nagdlunguaq tallimaraaqqasoq. Nummer qassima målertoq uani Norsakkunni 15. Aa, 17. 17. Rosa Christiansen. Ai, ammagunaralu aap, Louise, Louise Berthelsen. Torrallaavilluni stregimut tunniunneqarpoq. Taamaalilluni Louise Berthelsen. Uani isertitsivoq. Nagdlunguaq aallartinnerminni siuliini imminnut nassaarisimarpasinnerujuupput, tassami una immaqa aamma ulloq kingulleq. Trinngorniunneq. Soorunalimi pimoorpaat. Straffe. Malene Berthelsenip taamatut immaqa pulariartarnini aamma akulikinnerusumik atortaraluaruni amerlanerusumik pissarsissaaq. Massakkut Tippu Rafaelsen. Målmandi tigunngittooraa taamaalilluni Norsaq HC sisamaraarpoq, Nagdlunguaq arfinileraaqqasoq. Malene tassani atorluartaqattaalaarpaat HC-p. Massakkullu aajukua Nagdlunguarmiut periarfissarsiorput. Miina takugaluarpaa. Suu. Toqarpoq. Saneqqutilaaramigit. Malene Petersen. Camilla Rose Christiansen. Camilla Fleischer. Aana Tippu Rafaelsen. Camilla Fleischer. Malene Petersen. Periarfissarsiorput. Tigummigamikkit. Isumaqatigiissusiortaraluaruni Malene. Immaqa ammarnerusinnaassagaluarpaat. Kisianni malunnarpoq oqaloqatigiissutigisimagaat qeqqata tungaani stregit atorniarsariniarlugu qeqqata tungaannavianut arsarami. Tassa aamma uani ila saamittaqannginneq. Suu. Aamma soorlu Fleischeriumap qarilaaq inissisimaffinni massakkut sanimut. Isertitseriarami ersersippaa eqarilaarlugu. Malene Petersen, Tippu Rafaelsen. Aajuna Camilamut, Tippumut. Niaqquatigut, tassa taanna ungasiatigut attoramiuk 2 2 minutter. Malugingaatsiassuaat Nagdlunguup illersuinerminni Pilu Sørlafseni iluatsilluarluni tassani, Pilu ingerlatsigami. Avaasileqareerami aamma. Uani. Norsap atorluarsinnaaguniuk målinik marluinnarnik kingulliulertik nikisissinnaassagaat. Aana Mona Lisamut. Nå. Mona Lisa ingerlaannarsimagami. Aamma. Aap. Oqarfigineqallattaaq. Malene Petersen, Malene Petersen. Tippumut. Tippu. Ajunngitsuinnaavittumik pulavoq. Uku håndboldini ukiuni kingullerni soorlu anisitaasoqaraangat. Taava illuatungaasa arfiniliusut massakkut taamatut unammisatik ikinnerusut qanoq ammassanerlugit, soorlu malunnartumik tamarmik sillimaffigalugillu piareersarfigisaraat, taamaattumik iluatsinnerusarpaat. Iluatsittarpaat taamaattumik Nagdlunguaq tallimaannaagami. Miiti isertissimavaat. Alluarpallaarpoq. Sorina Reimer. Miiti aamma ajunnginnittumik arsartarpoq. Aap. Ilaniuna seqquni assut poortortarpaa immaqaana ajornartorsiuteqalaartoq. Tassa annernikuusimassooq arlaqarpoq uani, arnani håndboldimi peqataasut arnat. Tassa qangali eqqartorneqartarput arnat håndboldittartut eqqarsaatigalugu. Taava aamma tassa aana annertoqarami unilaassapput. Taanna arnat håndboldittartut eqqarsaatigalugit, ajornartorsiutaajuarnikuuvoq arnat seeqquminnik ajoqusertarnerat. Seeqquisi nalaai sungiusarneqarnissaa pingaarutilerujorujussuuvoq nukittorsarlugit. Arnat soorlu landsholdini nunanut allanut unammisartuni inissisimasartut nunat allamiut aamma kalaallit taanna seeqqumikkut sangoriataartarneq, toriataartarneq, seeqquminik seeqquminik ukiut sungiusarsimanngikkulikkit ajornartorsiutigilersinnaasarpaat. Arnat seeqquminik tungaasigut nukitsigut sanngiinnerulaarsimanerat taanna, suu, tassuunakkut malunniuttarami. Nagdlunguaq saassussiilluni aallarteqqippoq. Aamma, aamma kiisami uanga tassani. Suu. Isumaqatigivallaanngilara, assiinerinnaagaluarpoq taamaattumik. Immaqa Suusa aamma nakkariartuutigigamiuk tunumut. Nalunngilarmi allanngortinneqarsinnaanngilaq. Suu. Dommeri taamatut aalajangeraangami tassa. Nagdlunguakkut aamma atorluarsinnaavaat. Kisianni arsaq annaavaat. Camilla Fleischer, Malene Petersen, Tippu, Rigmor Villadsen, Nagdlunguaminngaanniit iserpoq. Tippu, Malene Petersen, Tippu Rafaelsen, Malene Petersen. Riimu taqqamunga isertinnaammat peqqutaalerpoq aamma Riimu illersuinermi assut sukataartarami, sukataarluni. Aap. Arsarnerani nakuugami aamma ukioqqortulaaraluarluni. Suu. Ujaluinnaangunarami. Iluatsinngilat. Nagdlunguarmiut attorsimammassuk. Suu. Sinaaninngaanniit Norsaq HC. Tippu Rafaelsen, Malene Petersen. Målmandip ajornartorsiutiginngilaa. Malene misiliigaluarpoq. Anunnguaq Berthelsen. Massakkullu Nagdlunguarmiut saassussipput. Kaka Nielsenip siulliuffigivaa Tippup alaa. Suusaat Jonathansen, Rigmor Villadsen, Malene Mette. Mette. Mette Jørgensen isertitsivoq. Tunnera sakkortulaaraluartoq. Nagdlunguaq arfineq-marloraartillugu. Massakkullu Norsaq HC aamma periarfissarsiorput. Ilai maluginialaartarpakka. Immaqa isernissaminnik ilai piareersaqqaalaarsimasut. Taanna nillungalaarlutik ilai isertarnera malunnartarami. 8. Uani pivara isertitaanissaminnut immaqa timiti. Aalaterilaartarnissaa taanna. Tassa Irina Petrussen isertitsivoq, tamarmillu naligeeqqilerput. Oqarnitsitut una unammineq naligiiffigingaatsiartussaagunarami. Aap. Una Lisa. Titarneq qaangeqqusaanngitsoq iluatungaani illersuigami massakkut Nagdlunguarmiut straffertussanngorput. Kaka Nielsen. Naamik, Mette aamma Jørgensen. Aasiammiut dommeritik nalunngilluaramikkit. Mette Jørgensenillu. Qivialaartarpaat. Nagdlunguaq arfineq pingasoraartillugu. Innukkiartuaa. Timersortarfik kissakkiartuaaq. Sippu. Naa, tassa tigummisaanneq sakkortusarpoq. Taavalu Camilla Fleischer, Malene Petersen. Camilla Fleischer. Over. Så er der Camilla. Ajatsinngaraluarpoq. Kisianni Louise Berthelsen, Louise Berthelsen iluatsillugu. Sukkasuumik saassussineq. Taanna Nagdlunguup atorluarsinnaagaa uani. Ingerlatiinnaruni. Immikkoortoq siullermik malunnarpoq. Joo. Ukua Norsaq HCK-miut utertarnertik eqqartortariaqassuugut uani timeout. Massakkut soorlumi takusimagunaraat. Norsaq HC-miut atuakkani qanoq oqarnersoq. Taakaniipputit, uterigaangavit una fløji tigoqqaar, taanna uaniittoq fløji akornanni tigoqqaartassuat. Assut. 100% sikkerhed, aamma. Assut, aamma. Assut. Suli. Uterlutik. Pressereerussaasi. Måli uuma tungaannaani saapput, tassani assoruulaarta. Tassuunaannaavik saapput, tassami tamarmi immaqa. Erina, tikikkaangakku uaniittoq paatsiveeruttarsaman. Qa, suli. Isertussat isertillugit. Ilumut. Erina ammartaraluaq. Aamma-Lena usiammissi, ikunga appaanut. Ikunga tungaanut. Nammineermik pulasinnaavutit taakkuuna. Suli. Tassa taakani ilaasa oqaatigaat tissivernerulaaqqullugu taassumagu tungaatigut tassa saamiata tungaani, illersuisarfiup saamiata tungaani immaqa sukataarneroqqugaluarpaat. Tassa aamma taakkuuna sukkasuumik saassussisaramik taamaattumik immaqa Tippu Rafaelsen taakkununnga inissippaat. Aap. Malinnissinnaanerulissaat immaqa unitsitsinnaammagu taakkuuna saassussisarneq. Malene Petersen, Camilla Fleischer, Tippu Rafaelsen. Una Lisamut tunniusseriarnertik iluatsinngikkaat Sorina Reimer sukkasuumik saassussilluni. Tassa Sorina Reimer illuatungaani Nagdlunguup taakkua atorluarpai Louise Berthelsen aamma Sorina Reimer sukkasuumik saassussisarnerat atorlugu taamatut Norsaq HC-p arsaq atakkaagalu sukkasuumik saassussinermikkut iluatsitsillutik iluatsittarpaat målertik Tippu. Rosa Christiansen tunuatigut ajatsissimagami. Taamaalilluni Norsaq HC, Tippu Rafaelsen. Målmandi qulaatilaarlugu. 8-10. Massakkut Norsaq HC, Mette Jørgensen, immikkut paarigaluarsinnarlugu Malene Petersenip qimappaa. Kaka Nielsen, Mette Jørgensen. Tunniussaa naamik iluatsinngilaq. Louise allamut alartuulaarunarami tunitiliivilluni. Rosa Christiansen, Tippu Rafaelsen, Malene Petersen, Camilla Fleischer, Malene Petersen, isuanut. Naak. Paattoortunut immaqa. Isuanut saassussinerminni Norsap maluginialaarpara aamma tassa. Immaqa naluara forsvariinnaq eqqarsaatigalugu nuutitsineq taanna immaqa saassussisarfimmi inimiiginnarsimassagaluarput. Ajunngilaq namminneq. Tassa kisianni aamma isumaqarpunga ajunngitsumik inissiisut. Taissuma tungaa sanngiiffigigamikku illersuiniarnermik kisianni Nagdlunguup attorneqanngiusaavillutik massakkut måleriartarneq aamma iliuuseqarfigisariaqarpoq. Aap. Attuuilluni forsvarip saavatigut ingerlalluni aana Mette Jørgensen saneqquppaa taamaattumik ajalaarlugit. Aa, saassussinerani una inissisimaneq qiviarinngilara. 3 meter. Aa. Massakkut paarlaateqqipput. Aap, suu. Tipput tassaniilluni ulorianarnerusarami. Suu. Rosallu. Tassa. Straffe. Taanna titarnermiittunut tunniussisarneq Norsap iluatseqattaaginnavippoq straffimik pissarsisaqattaartut. Taavalu Tippup straffi tamaasa aamma isertillugu. Taamaalilluni Nagdlunguup Norsaq HC qimangaarneq ajorpaa uani målit sumaarluaq quleraarput. Suu, aataannguaq nippinngilaruaranni illuatungaanut saassussinerminni HC nuummassuk. Taamaammat arsaq ingerlanera. Norsaq HC-kkormiut eqqumaffigisariaqarpaat illersuinerminni arsartut paarlakaannerat attorneq ajoramik ingerlaannaavillutik Nagdlunguarmiut målertarput. Torlaana inuit akornisigut attorneqarani iluatsiivillugit. Aamma Nagdlunguup ullumikkut arsaqarani ingerlaneq atoramiuk immaqa iluatsinnerulaarpaa siuliini naleqqiulluni. Taamaappoq. Nammineq ingerlallutik. Sanimuinnaaleraangami. Suu, aamma taanna atorpallaalertaramikku. Takuuk. Aana aamma Miiti. Miiti sukappaa ajorneqarluni. 13-9. Norsaq HC-kkut massakkut aamma qeqqani aqutsisorisartagartik Arnannguaq Egede misilittagaqarluartoq klubbini allani aamma unammisartuunikoq massakkut isertippaat sukkatillugulu arsarnertik. Kisianni Nagdlunguup illersuinini aalalluartillugu assut iluatseqavaa. Aalagamik arsarnerlu malinnaavigiinnavillugit susoqarnera. Ukua qeqqaniittut forsvari assut iluatseqqap sukkasuumik. Aimannguaq Larsen. 14-9. Nagdlunguamut. Nagdlunguup taamatut siuariartornerat peqquteqarpoq Nagdlunguup illersuinini iluatseqqagamiuk. Taavalu Norsaq HC-kkut qanippallaartik massakkut saassussartik arsallu annaasaat amerlavallaartarlutik. Taavalu sukkasuumik saassussinissaq taktikkersimariaramikku tassa arsartik tigullugu qummut qiviartarput, naa ilarput. Taamaammat sukkasuumik saassussisarnertik ingerlattaqattaarpaat. Tippu. Uu. Tippu assut sakkortuvoq. Tassa inissieriallaqqillunilu. HC-mi, Norsaq HC-mi assut ilungersortuuvoq. Ilai annerneqarlutillu akunnattumik. Anisitaavoq Arnannguaq Egede. Unitsikkamiuk Suusaat Jonathansen. Tunuaniit ajagunaramiuk. Taamaalilluni aana takuarput, suu tunuaniiguna ammut ajakkaa. Massakkut Mette Jørgensen iserteriassaaq. Målmandit. Tassa målmandiata. Massakkut Norsaq HC. Rosa Christiansen aamma iluatsinnagu. Nummer 17. Norsap HC-p immaqa træneriata timeouteqqissinnaanini atorluarsinnaagaluarpaa. Norsakkut qasoqqarpasikkami massakkut arsartut. Riimu misiliigaluarpoq. Riimu assorsuaq. Moorusukkunaagaluarpoq. Suli iluatsinngilaa immaqa ilaa. Suu. Iluatsigunanngilaa suli. Unammersuarnermut uani. Suli imaalivoq. Tassa Riimu unikkaluarnikuuvoq ukiorpaalunni håndboldimi kisianni massakkut massakkut arpanneq ingerlataralugu. Suu. Ernera massakkut GSS-imi ullumi finalertussaavoq. Tassa kinguaariit unnummut arlallit. Tassa Rosa Christiansen. Qassissaat isertitsigaat arlaleraangaatsiarpoq aamma Rosa. Tassami. Ajunalu Nagdlunguarmiut periarfissarsiorput. Mina Mathisen. Aimannguaq, Aimannguaq. Tassa Riimumut, kiisami Riimup iluatsippaa. Anu isumaa aaqqiallatsigineq. Suu. Norsaq HC illersuinerminni sakkortunerusumik pisariaqarput Nagdlunguami kalataanertik annikilliniarunikku. Massakkullu nummer 14, aana isersimavoq. Henriette Møller Hansen. Soorunalimi qasuersaartitsilaarpaa aamma HC. Suu. Aana Malene Petersen, qeqqani aqutseriartagaat, Henriette Møller Hansen, Camilla Fleischer, Malene Petersen, Henriette Møller Hansen, Camilla Fleischer, Malene Petersen, aap. Arlaannik stregi assorsuaq Rosi isigigaluarpaa. Aap, aap. Malene iluatsinnik sapiliinnarami. Dommeritaliit qullarpaat. Nagdlunguup qummut quiassapput, tassami Louise Berthelsen aallareersimavoq. Louise aamma oqalusuukasiuvoq. Suu. Illuatungaani aamma Sorinap qalereeraluarpaa. Massakkut 17.10, minutsit 26, 30 sekundillu ingerlareerput. Naatsorsuutigisatsinninngaanniit naligiinnginnerupput. Suu. Norsakkormiut arsartut aamma taakkuinnangajaaviit unammersuarneq tamaviaat atoramikkit immaqa qasusimapput aamma ukua Nagdlunguaq massakkut angerlarsimaffimminni unammigamik tringorusuuvippasikkami. Suu. Tusalaaserti. Hallo piger. Vi førte med syv eller seks sidste gang, og så lukkede vi dem ind i kampen. Det gør vi ikke den her gang. Femmeren, det er stadigvæk det eneste rigtige våben, de har. Nej, hvor I lægger, har Mona Lisa rigtigt i mundvigene. Så du er personlig tjener for hende. Det gør du så godt, at hun er blevet bange for dig. Hun vil skifte side, men altså, så længe vi har Mette inde, så er det nogenlunde det samme, men hold ekstra øje med hende. De er ved at være trætte nu. De er ved at være trætte. Jens Bornhedeni. Tassa uagut nalunngilluartuugatsigu, sungiusaasorinnikuugatsigu, ilaa ukioq qaangiup qagaagaluarnerpoq, eqqaassanngilaq qagaanersoq. Oqaluttuuppai Norsap nummer 5, tassa Tippo Rafaelsen, kisiat massakkut sakkugileraat. Taamaattumillu taanna eqqumaffigalugu uninngatissagaat aammalu qiimasumik arsaqquai. Massakkut siulliugamik aamma qiimmaqquai arsarnertillu ingerlatiinnaqqullugu. Straffe. Naamik. Naamik. Tummarsimavaa. Tummarsimavaa. Suu. Malene Petersen. Arnannguaq Egede, Malene Petersen, Tippo Rafaelsen. Aap, Tippo Rafaelsen, Arnannguaq Egede, Tippo Rafaelsen. Nagdlunguarmiut assut illersuinertik iluatseqqavaat. Aalassaralillu arsarneq assut atuarpaat. Atuarluarpaat. Arnannguaq Egede, Malene Petersen, Tippo Rafaelsen. Massakkut Rosa Christiansen titsivoq. 11-17. Arnannguup torrallaavillugu tunniuppaa. Massakkut Nagdlunguaq, Mette Jørgensen, Nina Mathisen, Mette Jørgensen, periarfissarsiorpoq. Kisimiivilluni isertinngitsoorpaa. Norsap HC målmandini taarsersimagunarpaat. Malin. Samaniinnerugami. Malene Petersen, Arnannguaq aviga, Malene Petersen, Tippo Rafaelsen. Tippo assorujuk. Mona Lise isigisaraluarpaa tuniniarlugu, kisianni Mona Lise Nagdlunguarmiut piareersarfigilluarsimagaat malunnarpoq, periarfissinngivittarpaat. Pavaniittaraluarpata tali. Arsaq tungaanut assertaramik tunisissaajunnaarlugu. Kisianni taamaalilluni iluatsissaajunnarsivaa. Uanga pisuutikkinga talini qullaqqani ajoramigit. Aap. Takujuminaatsilaarlugu. Tipput angumerivaa. Assa. Tassa Rosa assut ilu massakkut. Rosa immaqa. Imaat unamminermi uani naggataata tungaani sukataartorivaa assut iluatseqattaarpaa nukittorpasikkami. Nukittorpasikkami aamma tigummiuminaappoq. Nagdlunguarmiut naak illersuilluaraluartoq Nina Mathisen. Tummarpisaanngitsoq tummarsimagamiuk. Malene Petersen. Taanna Larsen. Aana kisianni marloriarluni. Arpaliuttoramiuk. Aap. Massakkullu immikkoortoq siulleq. Nummer 3-nngorniunnermi, bronzennanniunnermi arnani. Taamaalilluni naammassivoq. Nagdlunguaq aallartilluarpoq tassani. Nagdlunguaq 17-eraaqqavoq, Norsaq isikkanik marloraaqqasoq. Immikkoortup aappaa aallartileriarpat takuteqqissaagut. Husi Hvidfalk suleqatigalugu aallakaatinneqarpoq. Assammik arsarnermi GM Bank Nordicimit aningaasalerneqarpoq. GM i håndbold er sponsoreret af Bank Nordic.